KNR-ip, Icelandair, Ittu.net aamma Nunanet suleqatigalugit takutilerpaa aqagu arfininngorneq. KNR præsenterer i samarbejde med Icelandair, Ittu.net og Nunanet aqagu arfininngorneq. Kutaa isiginnaartartoq. Tallimanngornerummat aqagu arfininngorneq aallarteqaaq. Toqqaannartumik aallakaatitsinermi pulaartut akornanni nalorsitsaarinermik unammisitsineq ingerlassaaq. Pisarnertullu aamma SMS-ikkut peqataatitsinerit saniatigut ingerlatissavagut. Tassani 30.000 koruunit avillugit eqqorneqarsinnaapput. Makitsinermi peqataarusukkuit 1717-imut aqagu 1 allassavat. Aallakaatitsinerullu affaata ingerlanerani makitaasimaguit sianerfigineqassaatit. Taassumalu kingorna aqagu 2 assinganik ingerlatissavarput. SMS-ersimasut akornanniit aamma 5.000 koruuninik eqquinissamut periarfissaqassaaq. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarluni SMS-ertoqarsinnaavoq. Eqqaamalluguli tusassivit immersimanissaa. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Teliamut ingerlaqqittassapput. Taamaasillutillu nunatsinni inuit innarluutillit atugarissaarnerunissaannut iliuuseqaqataassaatit. Aqagu arfininngorneq isiginnaarluarina, peqataalluarinalu. Sapaatip akunneraasiit taamaaleriikkalerpoq. Aqagu arfininngorneq kingumut aallarteqqippoq, isiginnaarluarisi. Unnummut maani aallakaatitsivitsinni nalorsitsaarneqartussat imminnut unammisussat tununnguannut inissereerput, neriuppugullu ilissi isiginnaartusi aamma inissilluarsimassasusi. Illersukkasi sinnerlugit sukataaqataasinnaavusi. Arlaliullusiluunniit isiginnaaqatigiikkussi ilussinni aamma nalorsitsaarutigineqartut eqqortumik akiniarsarisinnaavasi. Kinamigooq imaluunniit kikkummigooq eqqortunik amerlanernik akisut. Maani aallakaatitsivitsinni nalorsitsaagassagut annerusumik sammisussaavagut. Aallakaatitsinerlu naalerpat 30.000 kronit saniatigut taakkua ilassutitut eqqugassat 5.000 kronit kiami taava eqqussavai, 1717-imut SMS-erluarisi. Nalorsitsaarinerilli aallartivinnginneranni aamma SMS-ernikkut eqqorneqarsinnaasoq tassaasoq inunnut marlunnut Islandimut angalanissaq takusaqarfeeqqaalaariartigu. Inuit marluullusi nunatsinniit Icelandair aqqutigalugu nunarsuaq angalaffigisiuk Islandimiluunniit misigisassarsioritsi. Ulloq unnuarlu 1717-imut Island allallugu SMS-ersinnaavusi. Qaammammut ataasiarluta SMS-ersimasut akornanni tassunga makitsisassaagut. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarlunilu SMS-ertoqarsinnaavoq. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Teliamut ingerlaqqittassapput. Tapersersuinerit imaassinnaavoq Islandimi puigunaatsorsiffigigit. Kikkummi taava eqquissaqaat? Tassa SMS-it ulloq unnuarlu ingerlapput Islandimullu tunngatillugu tulliani makitsissaagut aprilip 14-ianni. Ila pissanganaq. Unammisussallu ilissinnut saaginnariarutta. Unnuk manna isersimaqatigivakka Brugseniminngaanneersut Karolina Lauralu. Qanoq ippisi? Ajunngilagut, pissangalaarpugut. Ajugaarusunnaq. Ajugaanissaq pissangagaasiuk imaluunniit TV-kkoorneq pissangagaasiuk? Nuannisarnissaq. Nuannisarnissaq pissanganaq ilaa. Assut. Tamassa. Qujanaq. Aajuku aamma unammisassaat Brugsenip unammillertai, tassa Pisiffik, Charlotte Kelsilu. Ilissi aamma tikilluaritsi. Qujan. Aatsaat TV-kkuulerpisi? Naa. Meeraallunga, kisianni aatsaat unammilerpunga. Takuat. Taamani ajugaavisi? Aatsaavissuaq. Aatsaat unammilerpunga. Qanoq piareersimatigivisi Brugsenimut unamminissassinnut? Ajugaassaagut. Kakkaak. Ja. Pisiffiup oqaraa. Ajugaassaagut. Ajugaassaagut. Ilami taava Brugsenik immaqa pereriarlutit. Ilissimi qanoq piareersimatigivisi? Uku qanittuararsuuvoq. Tassa. Aajuku ajugaasut eqqugassaat. Maani unamminermi apeqqutit eqqortumik akineqartut pointinik marlunnik naleqartassapput. Unamminerlu naammassippat iligiit pointeqarnerit katillugit 5000 kroninik nalilinnik, tassa ukua Ittunitsip nittartagaanut pisissutissanik eqquissapput. Iligiikkaarlutik unammisut paarlakaajaallugit nalorsitsaarummik aperineqartassapput. Siulliullu apereeraangatsigit tulliinut ingerlaqqittassaagut. Angerlarsimaffimmi isiginnaartusi, isiginnaarluarisi, aqagu arfininngorneq. Maannalu nalorsitsaarinermi qulequtaq sammisassarput siulleq tassaavoq oqaatsivut. Oqaaserlu sammisassarput siulleq tassaalluni angakkut oqaasii. Tassaasorlu qaammatip tungaa. Brugsenikkormiut ilissinnut siullermik apereriarutta. Qanga angakkut oqaatsinik atuisarnerat ulluinnarsiutinit allaanerusimaqaaq. Oqaatsit soqutiginartortaasa ilagaat angakkut oqaasii. Hans Egedep ernera Poul Egede ullorsiormini allappoq angakkut oqaasii ulluinnarni oqaasiineqartunut assingunngivissortut. Assersuutigalugu ujarak manngersuarmik imerlu aqitsumik taasarsimagaat. Poul Egede angakkut oqaasiinik allattuigami ima ilanngussaqarpoq. Qaammatip tungaa. Taannaana qaammatip tungaa qanoq isumalik? Taava akissutit aajuku nuissapput, uagut monitorip ikumannginnamik immaqa ikissavaat, taava ugguuna monitorikkut takusinnaalissavagut massakkut qernertuinnaagamik. Qaammatip tungaa qanoq isumaqarpa? Qilak, nunap timaa, qaqqaq, immaqaluunniit kujataa. Sorliippannga. Qilak. Qaammatip tungaa. Tassa eqqartulaarsinnaavarsi qanoq isumaqarnersoq. Aiko. Kujataa, kujataa, qilak. Qilak. Aana. Nunap timaa. Qaammatip tungaa. Qaammatip tungaa qanoq isumaqarpa? A, kujataa. B, qilak. C, qaqqaq. Ilaat. Immaqaluunniit D, nunap timaa. D. D ilaa. Eqqoriarparput. D, nunap timaa. Kakkaak. Atagu. Ilumoornersoq takulaariartigu. Ai. Pissangaammingaarami isuma uffa sanaqataanikuullunga. Eqqunngitsoorparsi, eqqortoq tassaavoq kujataa. Ai, kujataa. Kakkaak. Ila pissanganaraluassusia, ha? Aa. Avannaagooq angakkut oqaasiinik taaneqartarpoq tarrup tungaa. Ila oqaatsit assigiinngitsorujussuupput, avannaaq tarrup tungaa. Pissanganarluinnarpoq. Pisiffikkormiullu aamma ukua angaalereerpusi. Eqqorigaluarparput. Aa. Atagumi immaqa eqqunngitsuussagassiuk imaassinnaavoq Brugsenip aamma eqqoraa ilissinnut apeqqutigisassara. Ja. Sammisatsinniiginnassaagut tassa oqaatsivut. Nalorsitsaarutigaagullu angakkut oqaasii. Pisiffik-kormiut. Maanna oqaaseq nalorsiissutigisassarput angakkut oqaasiinut tunngasuuvoq. Tassa Poul Egedep ullorsiumminut angakkut oqaasii allattoramigit. Eqqaavaa angakkut nukappiaraq niviarsiararlu killormut taaguuteqartikkaat. Nukappiaraq niviarsiaqqamik, niviarsiararlu nukappiaqqamik taasarlugit. Pisiffik, angakkut oqaasiini ataata qanoq taaneqartarsimava? A, qajartuumasoq, B, anaana, C, nagguik immaqaluunniit D, angutiviaq. Illit sorliit? Angakkut oqaasiini ataata. Ja. Meeqqat ilaa aap. Niviarsiaraq nukappiaraq killormoortarsimapput. Aap. B-unngikkuni ilimagigisakki D. Nagguit ilimagineruara. C. Ja. Angutiviaq. Uanga B-utikkaluarpara taamatut. Kisianni aamma qajartuumasoq. Una ila ataata pinngortitsisarami. Nå, nagguit. Okay. C-misilissavarput. Aap. Aap. C. Aalajangiuppaat C. Nagguik. Atagu eqqornersoq takulaariartigu. Hej! Pointinnappusilu. Ila ilumut angakkunngooq anaanartik puuminnik taasarpaat. Ila alutornaq. Ja. Massakkullu unammersuarnerup aallartinnerani Brugseniminngaanneersut, Pisiffimminngaanneersut unammineranni ima inissimilerpugut. Brugseniminngaanneertut ilissi suli pointinnanngilasi. Pisiffik 2 point. Yes. Qulequtaq sammisassarput tulliuttoq tassaavoq timersorneq. Assammik arsarnerup silarsuaanut ikaarsaalassaagut. Timersortartorlu sammisassarput tassaavoq Najaaja Lyberth. Aanalu aamma assikkut nuivoq. Najaaja aprilip 25-ani 1992-imi Nuummi inunngorsimavoq. Assammik arsartaleqqaarami timersoqatigiiffik Nuummi, tassa NUK-mi, aallartissimavoq massakkullu GSS klubberivaa. Nunarpullu sinnerlugu nunanut allanut unammisartuulluni. Najaaja 167 centimeteriuvoq, 60 kiluullunilu. Taava tassa aana apeqqutissara Brugsenkormiunut. Najaaja Lyberth ukioq suna timersortalerpa? A, 2002, B, 2000, C, 1998, immaqaluunniit D, 2004. Qanormaa inunngorneq? 1992. Taava immaqa Unaalluarsinnaavoq. Arfineq-pingasunut ukioq. Imaluunniit qulit. Taakku arlaat. Ila. Taakku arlaat. Najaaja Lyberth ukioq suna timersortalerpa? 2002, 2000, 1998, immaqaluunniit 2004. Eqqoriarsuarput. Ila. Eqqoriarparput A, 2002. A, 2002. Atagu eqqornersoq takulaariartigu. Tassa eqqortassaavoq B, ukioq 2000. Ukioq qassit matuma siornaasimassava? 23. Ilumorlu. Taanna kisianni pointinnissutiinavianngilarput. Nalorningajaavoq. Ajunngilluinnarpoq. Unammineq aatsaat aallartippoq. Najaajap assammik arsartarnermi saniatigut isikkamik arsaanneq aamma aallutarivaa. Pisiffik pointinnareerassi atagu qanoq ingerlarsornersusi massakkut takulaariartigu. Tassa sammisarput tassaavoq timersorneq. Najaaja Anja Lyberth sammivarput. Najaajap uumasuni qitsuk nuannarisaraa. Nipilersukkat nunatsinneersut tusarnaassallugit nuannarinerusarpai. Filmini Quianartut asanninnerlersaarutillu isiginnaassallugit nuannarinerusarpai. Siunissami namminerisamik suliffeqarfiutitaarnissani sinnattorivaa. Najaajap nerisassani suna mamarinerpaavaa? A. Sandwich med kylling og avocado. B. Hot wingsit. C. Stegt med bearnaise. Immaqaluunniit D. Manniit baconilerlugit. Timersortarpoq. Aap. Taava peqqinnartuunik nerisaqarnissaa ilimanarpa? Ja, ilimanarsinnaavoq. Uanga ilimagisinnaavara A imaluunniit C. Ila uku una orsoqartorujussuuvoq. Aap. Ilimagipajaariit sandwich med kylling og avocado. Ila. Uanga aamma. Kisianni aamma neqi imaattoqartorujussuuvoq, proteineqartorujussuulluni. Ja. Sorliissava? Illualaannarniaruk. Marluulluta. Immaqa A. Ila. Misilissavarput. Aap. A. A. Sandwich kyllingilerlugu avocadolerlugulu. Taagumi eqqornersoq takulaariartigu. Ai, tassa. Eqqortassaavoq C, stegt med bearnaise. Ja. Ila mamarunassusia aamma. Ja. Kinamaajuna suli nerineqarnani maanngartoq. Quluarpalu salloq. Unamminermi massakkut inissisimaneq ima isikkoqalerpoq. Brugseniminngaanneersut suli pointinnanngitsut Pisiffimmiut 2 pointeqqapput. Ila aamma annaassiniaasartortaqarunarpugut maani illup iluani. Aa. Ernumassutissaqarunanngilagut. Aa. Illit suuteqarlutit una unnersiulaartutit apuukkavit? Piipareqarlunga qatserisartuugama saniatigut. Tassa suliffiup saniatigut, Brugsenimi sulisarnip saniatigut qatserisartuuvutit. Piipareqarnerit taamatut qanoq ilinnut pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqartorujussuuvoq uannut. Taava tassa aallakaatitsinerup iluani appittoriasaassaguit tassa qimattariaqassavatsigut taava. Una sapaatip akunnera vagtinngilanga kisianni annertuumik pisoqassappat tassa aneriataannaavunga. Aap. Tassami. Neriunniarta tassa ullumikkut qulingiluat tungaanut pinartoqavissanngitsoq. Aap. Ila. Ajunngilaq. Ilissimi? Ja? Qanoq ingerlavisi? Annanniaasartuunngilagut kisianni arnatsialissuarmik ilaqarpugut. Aap. Ja. Ilinniartuuvusi ilissi? Ja. Aap. Sumut ilinniarpisi? Uanga allaffimmiutut ilinniarpunga aggustimi aallartillunga. Uanga aamma allaffimmiutut ilinniartuuvunga. Juunimi naammassissuunga. Takussavarsi. Massakkut tassa ingerlanersi naligiittorujussuuvoq. Ja. Aallakaatitsinermi aallarteqqammermat allatorujussuaq sangusoqariasaarsinnaavoq, nalunarumaanngilaq. Nalorsitsaarunermi qulequtaq sammisassarput massakkut tassaavoq videoquiz. Video isiginnaagassarput malinnaaffigilluassavarsi. Takoreerutsigumi videomut tunngasumik aperissavassi. Atagulu video siulleq takusassarput malinnaavigellualaariartigu. Martin Møllerikkut Frederik Lundbladilu imminnut suleqaneqanutik maannakkut apuukkiartortarfimmut nuipput. Taanna unammeriaaseq isiginnaartunit malinnaaffigiuminartupilussuusarpoq. Unammisut sivikitsuararsuarmik tarrisimatsiaannariarlutik apuuttarfiup tungaanut erniinnararsuaq nueqqittarmata. Ajugaanissartik qulakkeereeramikku naggataani sukataarpallaarunnaarlutik Martin Møller aamma Frederik Lundblad apuupput. Frederik, naatsumik taamatut unamminermi suna pingaarnerpaasarpa unammisuulluni? Pissanganarseruttoq tassa una tigulaariffigisarput unitsipparput. Aamma tassa taanna siunertaqarpoq, tassa aperisussanngorpassi massakkut. Uani videop pinngitsoornerani Frederik Lundblad Noah Mølgaardip aperivaa naatsumut taamatut unamminermi suna pingaarnerpaajusarpa unammisuulluni. Frederik Lundblad tassa apersorneqartoq qanoq akiva? A, sila apeqqutaajuaannarpoq. B, sisoraatit pujassarluarsimanissaat. C, immaqa pingaarnerpaajusarpoq taktikki. Immaqaluunniit D, qasujaallisarluarsimanissaq. Uanga sisoraatit pujassarluarsimanissaat. Immaqa aamma sila apeqqutaajuaannarpoq. Ja. Aamma una qasujaallisarluarsimanissaq. Taktikki. Taktikkissavagut. Tamarmik pingaaruteqarpasingaarami, ilaa. Ilaa. Ilissi suna pingaartissagaluarpisiuk naatsumik taamatut arpallussukkaniullusi? Sila apeqqutaajuaannarsimassaaq siseraatinik soorlu tunngatillugu sisorarnermi qanoq assoroornissaq. Uanga taanna ilimagineqivara. Ajugaaqqammerpusi, aperineqarpusi sunaana, suna pingaarnerpaasarpa taamatut normu etsinngornissami. Frederik apersorneqartup silarsuaani pulaniarsariarutta. Aalajangilaaginnassaaq sorleq qinerusunnerlusiuk. Misileriartigu. D, misileriartigut. D, qasujaallisarluarsimanissaq. Aalajangiuppaat. Aap. Aap. Atagu eqqornersoq takulaariartigu. Frederik, naatsumik taamatut unamminermi suna pingaarnerpaasarpa unammisuulluni? Immaqa pingaarnerpaasarpoq taktikki. Piffissami kiit naakkaluarisoq. Sumi siullinngorniarsarinissaq, sumi sumiiffimmi siulliunissaq, sumilu arriillilaarsinnaavoq tamakku taktik arlaat pingaartorujussuusarpoq. Taktikkingajavikkaluarparsi. Ilissiaasiit eqqorigaluarparsi, aa, ajunngilaq. Tassa Friarip oqaatigivaa immaqa pingaarnerpaasarpoq taktikki. Aa. Taamaattumik akissutersi eqqunngitsoorpoq. Kisianni ilumooraluarpoq qasujaallisarluarsimanissaq aamma pingaaruteqartarpoq. Aa. Immaqa uku eqqoriaatigin, akissutitut qinigassat tamarmik pingaaruteqarput. Aa. Pointinnanngitsoorpusi kisianni aatsaat affaani killilerpugut. Uani oqaatigilaarsinnaavara timersornermi sammisaqarpugut. Uanilu timersornermi sammisarput Maniitsumi sisoraatinik ujakkaarluni poorskikkunni pissartanngorniunnerit takoqqammerpugut aaqqissuisuulluni Noah Mølgaard siullermillu taanna aallakaatinneqarpoq marsip 27-ani 2002. Ukiut 11-it matuma siorna. Pisiffik ilissinnut ingerlaqqeriarutta qulequtaq sammisarput tassaavoq videoquiz. Video taamatut aasiit isiginnaagassarput malinnaaffigilluassavarsi. Takoreerutsigu videomut tunngasumik aperissaanga. Atagu taanna video takusassarput malinnaaffigillualaariartigu. Qujanaq. Ukioq kingulleq timersornermut pisimasunit kingumut qivialaarnissatsinnut tikilluarisi isiginnaarluarisilu. Pisarnertut aasiit 1992-imi pissartanngorniunnerit ingerlanneqarsimapput pissartanngortullu nutaat arlaqarlutik. Kisianni tassa ajoraluartumik tamaviisa uani aallakaatitami angumerisinnaanngilagut pingaarnersiorlugilli tigulaariffigissallugit. Aanalu aamma video kipivoq aasiit taamatut peqquteqartumik. 1992-imi timersornermi pisimasut eqikkarlugit aallakaatitassiaq aallartittoq takuarput. Aanalu Pisiffikkunnut apeqqut. Videop nanginnerani susoqartoruna? A. Quiasarisartoq aliikkusersuivoq. B. TV pisortaa tikilluaqqusivoq. C. Maliinannguaq illalersoorpoq. Immaqaluunniit D. Hjalmap mikrofonia katappoq. Assut. Una aasiit uanga isuma Hjalmap mikrofonia katassinnaavoq imaluunniit. Maliinannguaq. Tikilluaqqusereerami ilaa. Aap. Taava quiasarisartoqarnavianngilaq timersornermi. Uanga isumanni. Aap. Uku illalersuunngikkuni mikrofonia katappoq. Illit sorliutissaviuk? Naluarpiuk? C. Illit? D. Sorliutissavarput? Illaliivippasinnginnamilu. Uanga tassami. Ajuusaarpaluppoq. Aap. Taava? D aalajangiunniarpoq. Misilissavarput. Aap. Aat. D? D. D, Hjalmap mikrofonia katappoq. Aalajangiuppaat? Aap. Taava eqqortoq video takulaariartigu. Qujanaq. Ukioq kingulleq timersornermut pisimasunit kingumut qivialaarnissatsinnut tikilluarisi isiginnaarluarisilu. Pisarnertut aasiit 1992-imi pissartanngorniunnerit ingerlanneqarsimapput pissartanngortullu nutaat arlaqarlutik. Kisianni tassa ajoraluartumik tamaviisa uani aallakaatitami angumerisinnaanngilagut pingaarnersiorlugilli tigulaariffigissallugit. Malinnaaguakka, malinnaa. Kingusinaarpunga. Kingusinaarpunga. Naa, Tassa inissaqaraluarputit. Imaattualuunniit nassanngilaq. Iluersaataatilaarniartigit. Tassa taamanikkut Quiasaarinerup nalaani. Qassip quiasaarileruttornerata nalaani. Tassa 1992-imi timersornermi pisimasut eqikkarlugit aallakaatitassiaq takoqqammerparput. Tassa naaqqissuusupput Malinannguaq Hjalmalu. Siullermik aallakaatinneqarpoq 1993-imi februar 14-ianni. Naluara taamanikkut valentinsdagertarsimanersoq. Kisianni taamanikkut timersornermut pisimasut eqikkaallutik aallakaatitsisarsimapput taamanili. Taamaakkaluartoq pointinnanngitsoorpusi. Unammineq ingerlalluaannassaaq, aatsaat affaannut killikannerpugut. Maannalu allarluinnarmut saalaassaagut. Massakkummi nipilersortunit aliikkusersorneqalaassagatta. Nipilersortoqareerpat nalorsitsaarilluni unamminerit ingerlateqqissavagut. Sulilu 1717-imut SMS-ikkut peqataasinnaavusi. Appittussat tikilluaqqusigit. Inuk. Inuit marluullusi nunatsinniit Icelandair aqqutigalugu nunarsuaq angalaffigisiuk Islandimiluunniit misigisassarsioritsi. Ulloq unnuarlu 1717-imut Island allallugu SMS-ersinnaavusi. Qaammammut ataasiarluta SMS-ersimasut akornanni tassunga makitsisassaagut. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarlunilu SMS-ertoqarsinnaavoq. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliumut ingerlaqqittassapput. Tapersersuinerit imaassinnaavoq Islandimi puigunaatsorsiffigigit. Ila pissanganaq, kina Islandimut angalanissamut billetsinik marlunnik eqquissanersoq. Nalunarumaanngilaq. Maani aallakaatitsivitsinni nalorsitsaarinerit ingerlateqqilaaginnassavagut, isersimaqatigaakkalu Brugseniminngaanniit. Karline Hansen aamma Laura Dannaik Høberg. Qanoq ingerlavisi? Pissanganaq. Nuann. Brugsenimiunut ilissi sulerisuususi? Uanga Karsimi sulisarpunga. Pisiniartitsisuuvutit tassa. Pisiniartitsisuuvunga. Tut, tut. Allagartaatigissavigit? Ulloq atorluariuk. Aap. Bye. Tullia. Tullia. Illimmi? Uanga maanga tikeqqammerpunga Danmarkiminngaanniit. Taava Non-Foodimi salgslederiuvunga. Aa, aa. Takuat. Unammisaallu Pisiffimminngaanneersut. Ja. Ilissi tassa aamma ingerlarsorluartorujussuuvutit. Charlotte Hansen aamma Kelsey Arnaq Mathiussen. Ajugaassamavillusi aallartikkasi oqarpusi. Aap. Qanoq killiffissinni eqqarsaatigalugu qanoq ingerlavisi? Suli taamatut ajugaassuugut. Aap. Ilinniartuugatta atorfissaqaqaat. Tassa atorfissaqartuaannarput. Unamminermilu massakkut pointit ima isikkoqarput. Brugseniminngaanneersut suli pointinnanngitsut, Pisiffimmiut 2 pointeqasut. Ilumut tassa. Massakkut nunat erfalasuannut. Qanoq. Misaallalaassaagut. Nunat erfalasui massakkut sammissagatsigit. Assikkut ugguuna erfalasumik nuisilaqalaassaagut. Chilemiut erfalasuat. Chile nunaavoq Amerikap kujalliup kitaata tungaaniittoq. Nunarsuarmi nunani kujasinnerpaatut inissisimavoq qalasersuaq kujallermut qaninnerpaamik inissisimasoq. 17,5 millioninik innuttaassuseqarpoq. Avannamut Perup kujammullu Drake Passagep killeqarfianiippoq. Brugsen. Kalaallit Nunaata Brugsenia. Ima, Kalaallit Nunaanni Brugseni. Aap. Ila. Aap. Aajuna apeqqutissara. Chilemi illoqarfik pingaarneq anginerpaarlu qanoq ateqarpa? A. Las Condes. B. Viña del Mar. C. Puente Alto immaqaluunniit D. Santiago. Ai, ja. Faktisk har lige været i Danmark. Ai, ja. Sortiusinna. Chilemi illoqarfik pingaarnerpaaq anginerpaarlu qanoq ateqarpa? A. Las Condes. B. Viña del Mar. C. Puerto Alto. Immaqaluunniit D. Santiago. Uanga tusarnikuunnginnakku. Uanga tusarnikuunngikkaluarlugu eqqoriarsinnaavara C. Puente Alto. Naluara sooq. Misileriarta. Misilissavarput. Aap. C. C. Puente Alto. Eqqornersoq takoriartigu. Da, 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 da. Bli. Bli. Ai! Eqqortoq tassaavoq Santiago. Ilanngullugu eqqaalaarsinnaavara Chilemi qaqqaq portunerpaaq ateqarpoq Nevado Ojos del Salado. Taannalu 6891,3 meteriulluni. Taama qutsitsigivoq. Portujaartukasiuvoq. Eqqaamaniartarpara nunatsinni qaqqarsuaq portunerpaaq sermersuarmiittoq 3 kilometer sinnilaarunaraat. Una portujaakasiuvoq. Ja. Erfalasut eqqartulaaginnartussaavugut, erfalasoq sammisarput tassaavoq Chilemiut erfalasuat. Chilemiut erfalasuat marlunnik sanimukaartunik qalipaateqarpoq. Qaqortoq qulliulluni, aappaluttorlu alliulluni. Qaqortortaata saamiata tungaani tungujortortaqarpoq. Taassumalu iluaniippoq ulloriaq qaqortoq, taaneqartartoq La Estrella Solitaria. Tuluttut The Lone Star. Kalaallisuunngussagutsigu ulloriaq kisermaaq. Pisiffik. Erfalasup ulloriartaa qanoq isumaqartinneqartarpa? Malaisiamiut aamma pileraluarpunga. A. Qalasersuaq. B. Venusi. C. Siuaarisat immaqaluunniit D. Kiffaanngissuseq. Ila. Ila. Ia. Ingerlaannaavissoq taannaarpasittorujussuuvoq. Aap. Taanna suna taannaagami? Tassa eqqarsarpugut D, kiffaanngissuseq. Aalajangiuppaat, imaluunniit. Aap. Altså, ingerlaannaq ila imaattoratsigu. Ia. Kiffaanngissuseqarlusi, isummerpusi, kiffaanngissuseqarlusi aalajangerlusi. Aap, kiffaanngissuseqarluta. Ja. Aalajangiuppaat D kiffaanngissuseq. Yes. Ja. Taku eqqornersoq. Takulaariartigu. Ai. Kiffaanngissuseq. Venusi. Eqqortoq tassaavoq Venusi. Ja. Tassa ulloriarsuaq angalasoq. Planet. Venus. Minus. Ajunngilaq. Allaffimmiunngorniarput ila Venus imaluunniit minus. Debitoriuisi, kreditor. Kreditorimiikkallarpunga. Taava kisianni plussiusariaqarpoq ila. Minus, minus, plus. Salloqi. Toorpugut. Ajunngilaq. Unamminermi killiffiit eqqaannginnerani eqqaalaarsinnaavara Erfalasup ulloriartaa siumut alloriarnermut ataqqinninnermullu isumaqartinneqartarpoq. Naak inuit ilaasa isumaqartittaraluaraat nuna namminersortoq. Unamminermilu inissisimaneq imaalerpoq. Kalaallit Nunaanni Brugseni 0 pointeqasoq, Pisiffik 2 point. Sammisassatta tullia tassaavoq Kinaana Inuk ilisarnartoq pineqartoq. Apeqqutip kingorna akissutissanik toqqagassanik nuisoqassanngilaq. Namminerli tusaasinnaasatsinnik eqqartuinissinni kina inuk pineqarnersoq eqqoriassavarsi. Brugsenikkormiut pineqartoq isiginnaartitsisartuullunilu erinarsortartuuvoq. Aamma ilinniartitsisutut ilinniarsimavoq. 1951-imi inunngorsimavoq arnaallunilu. Kinaana uani pineqartoq? Isiginnaartitsisartoq. Qanormaa ateqarpa? Inittaa isigiva. Makka. Ikiorsiissut aajuna siulleq taalaarsinnaavara. Pineqartoq tuukkami isiginnaartitsisartutut ilinniarsimavoq ukiorpassuarnilu silamiuni isiginnaartitsisartuusimalluni. Tassa taanna arnaq taanna qanormaa ateqarpa? Imaat qanormaa? Immaqa pisiniartinnikoorutorissi. Akiliisillugu, ullorsiorluarnissaanut kissaallugu. Allagartaatiussaviuk? Piginneqataavit? Pineqartoq filmimi Smilla Apullu, tassa Smillas fornemmelse for sne, 1997-imi takutinneqartumi peqataasimavoq. Takunikuugaluarpaa eqqaamanga. Taanna Qeersaaq arnaq qanormaa Høegh-sassavaq. Qeersaaq. Immaqa makka taanna aat. Qanoq ateqarami? Taanna fjernsynikkoortarpoq aamma. Uanga kisimi makka eqqoriarsinnaavara. Immaqa allaaruttortoq. Qeersaaq. Makkami ateqarnerpoq. Aalajangilaarniartariaqalissaasi immaqa. Killiffissamik siunissami qaninnerpaami. Makka, kalaallisut makka. Makka. Makka Kleist. Aap. Aap. Aneqquiarparsi aat. Aap. Oqaatigisinnaavara pineqartoq Sisimiuni inunngorsimavoq 1998-imilu aamma filmimi Qaammarngup Uummataani peqataasimalluni pineqartoq tassaavoq Aagga Dam Pedersen. Ilisaraasiuk? Aagga, aap. Atsaruusa. Ja, Atsaruusa. Eqqoriavikkaluarparsi. Ajunngilaq, taamaakkaluartoq. Unnuk ingerlarujoorpoq, sammisarpullu tassaavoq Kinaana Inuk ilisarnartoq pineqartoq. Pisiffik siutisi ammariarsigit, siutit oqaaseq ataaseq siutinut marlunut naammaqaaq. Apeqqutip kingorna akissutissanik taamatungaasiit toqqagassanik nuisoqassanngilaq. Namminerli tusaasinnaasatsinnik eqqartuinissinni kinak inuk pineqarnersoq eqqoriassavarsi. Pineqartoq angutaavoq taalliortutut erinniortutullu ilisimaneqarluarpoq. 2000-imi Naalakkersuisuniit kulturikkut nersornaaserneqarpoq. Atuakkiortuuvoq 2014-imilu Nunat Avannarliit atuakkiornerup nersornaasiuttagaannut innersuunneqarpoq. Kinaana uani pineqartoq? Uanga eqqarsarsinnaanngilanga. Kina? Ajoqaaq. Tassami eqqaasaqarsinnaanngilanga. Taalliortoq. Naluara atuakkiornikuunersoq. Kina eqqarsaatigaakka? Juuso. Kina Juuso? Operartoq. Taalliortuunngilaq. Aappi. Ikiorsiissutsit siulleq. Pineqartup atuakkiaa naleqqussoruttortut 2012-imi saqqummersinneqarpoq. Katuami Taseralimmilu pisortatut atorfeqarnikuuvoq. Kuupik, Kuupik Kleist. Aap. Ila. Ila, soorlumi. Aap, Kuupik Kleist. Aap. Ja. Aap. Ikiorsiissutip tullia pineqartoq nipilersortartutut nuuteeqqat saqqummersitaasa ilaasa ilaat taasarput Kalaaleqatikka 1978-imi, oqaluttuat 1983-imi, Naasumik Paju 2011-imi peqataaffigisimavai. Atia eqqaamanngilara. Kisianni uanga tassa Katuami imaattoq taanna uanga kisimi takorloorsinnaavara. Taanna aamma panimut tunngasoq, erinarsortormaa taanna panimut tunngasoq isaruai ammalertut. Qanormaa taanna taalliaa ateqarpa? Oo, atia eqqaamanga. Kisianni Kuupik misilissinnaavarput. Ila. Ja. Kuupik Kleist, Kuupik Kleist, misilinniartigu. Yes. Nunatsinni siullersaalluni 1979-imi meeqqanut erinarsuutinik saqqummersitsivoq, taasaminik Fem. Pineqartoq tassaavoq Karl Johan Lyberth, tassa Juaaka. Juaaka, paarlaakkikkajukka ila. Okay. Kuupik. Immaqami. Kuupik immaqa suu. Angutaavoq politikera. Isikkui assigiinngaarmata taakku paarlaakka una takuga. Taanna isigigaluarpat atissaa. Juaaka nalunngivillu. Taamaakkaluartoq, tassa unammineq maani uninngasorujussuuvugut. Kalaallit Nunaanni Brugseni suli pointinnanngitsoq. Pisiffimminngaanneersut suli 2 pointeqqagunarput ila. Yes. Ja, ja. Tassa ajunngilluinnarpoq. Jep. Maanna unamminermi qulequtaq kingulliusoq tassaasoq nipilersorneq erinarsornerlu sammissavarput, nuuteerarlu sammisassarput tassaalluni Lukas. Lukas Sisimiuni inunngorsimavoq. Nuuteeqqamilu 2003-mi saqqummersitamini erinnanik qulingiluanik saqqummersitsilluni. Rappertartuuvoq, saqqummersitaanilu erinnat torrallataasa ilagaat Uangaliuna. Rappit erinarsorluakkat tusariuminartut omkvædilu tullernilersorluakkat saqqummersinneqarput. Lukas saqqummersitaa qanoq qulequtaqarpa? A. Oqaaseq siulleq. B. Tarrara tunuppara. C. Pullatit. Immaqaluunniit D. Uangaliuna. Meeqqakka sianerfigilaariarlugit. Illit qanoq isumaqarpit? Tarrara tunuppara. Soorlu aamma oqaaseq siulliusinnaasoq imaluunniit. Lukas. Eqqarsaatigalugu Lukas Graham. Uanga B. B. Iluara. Tarrara tunuppara. Taava aappaata eqqaagaluarpaa A, oqaaseq siulleq. Tassa apeqqutigineqarpoq Lukasip saqqummersitaa qanoq qulequtaqarpa? A, oqaaseq siulleq. B, tarrara tunuppara. C, pullatit, immaqaluunniit D, uangaliuna. Soorlu toqqassavarput. A. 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 Aalajangiuppaat A, oqaaseq siulleq. Atagu eqqornersormit takulaariartigu. Yay! Ii, torrak, pilluaritsi. Qujan. Kiisami. Lukas 2006-imi Grønland i Tivolimi appisimaarsimavoq, tassa taanna kalaallit ornittagaat ukiumut ataasiarlutik. 1. august ilaa taama taasarpaat. Ajunngilluinnarpoq. Nipilersornermiinnassaagut, nipilersorneq erinarsornerlu. Massakkut sammisassarput tassaavoq Nuuk Posse. Saqqummersitaallu qulequtaartoq NP. Pisiffimmiut Nuuk Posse tassaasimavoq taamanikkut nunatsinni inuusuttuaqqat amerlanerpaat tusaqqoortagaat. Sineriak tamakkerlugu Nuuk Posse rapperlugu ilaarutigineqartalersimavoq, naak ilaatigut taallat inuiaqatigiinnut uparuaanermut tunngassuteqartaraluartut. Amerlanerpaat nalugunanngilaat erinaq Inupiluaqqat taamanikkut nunatsinnut annertuumik eqquisimaqisoq. Pisiffik Nuuteeraq Nuuk Posse NP qanga immiunneqarpa? A 1994, B 1991, C 1993 immaqaluunniit D 1992. Qaa illit nalunavianngilat? Nalunngilluarpakka taakku kisianni eqqaamavinngilara qanga. Uanga aamma ilimagivara una. Uanga aamma. Illimmi? Tassa taanna. Tassa tamatuma nalaani. Aamma unaasinnaassuk. Una, tagu. Una. Aap. Una, suna, sumi. 91, illit qassinik ukioqarpit 91-imi? 92-imi? Inuusuttuuvugut. Klubbikuinittarnikuuit? Aap, klubbiniittarnikuuvunga, ilagisarnikuuakka kisianni immiunnera eqqaamanngilara. Kisianni ukua B D-lu arlaat eqqaamaneruara. Illit aalajangissavat. Illit aalajangissavat. Illit nalunnginnerarpasippatit. Aap, nalunngilakka kisianni immiunnera eqqaamanngilara. Immiunneqarnera. 91 ilimaginerusinnaavara. Ikiorsiissutinik tusaqqaassuugut. Larsi allaffigilaariarlugu. Nuuteeraq Nuuk Posse NP qanga immiunneqarpa? 1994-imi, 91-imi, 93-imi immaqaluunniit 92-imi. Ina, illit soorlu ilimaginerugakkit. D. D. Ai, illit toqqaruk misilillugu. Ilimaginerujuk. 91. B, 91. B, 1991. Atagu eqqornersoq takulaartigu. Hej! A, 1994 immiunneqarsimavoq. Isumaqarpunga pointinngitsoortusi. Atagu qassit pointeqqanersusi isumaqarpunga takulaassagatsigu. Maanga unamminermi killiffitsinnut. Tassa naligiittorujussuusi. 2-2. Unamminerlu naammassisussagaluartoq isumaqarpoq ingerlaqqittariaqartugut. Uani killiffitsinni aningaasannguamik tigusilaassaanga. Aajuna aningaasaq. Ilissi plat eller krone toqqassavarsi? Krone. Kroniuppat ilissi nammineq toqqassavarsi aperineqarusunnerlusi immaqaluunniit unammisasi aperineqassanersut. Aperineqartut eqqortumik akigunik ajugaassapput. Aperineqartut kukkullutik akigunik akeraat ajugaassapput. Paasinarpa? Yes. Kroniuppat ilissi aperineqassaasi, platiuppat ilissi aperineqassaasi. Aajuna plat. Isumaqarpoq ilissi aperineqassasusi. Aajuna apeqqut, killiffik una nalunaqimmat allagartanngorlugu nuisissanngilarput, kisianni una atualaassavara. Pisiffik eqqortumik akigussi unnuk manna ajugaassaasi ittunitsimullu pisissutissat 2.500 kroner nalinganut eqqussallusigit. Kukkullusi akigussi Brugseniminngaanneersut ajugaassapput. Aajuna apeqqut. Erfalasorput eqqumiitsuliortumiit Tue Christiansenimiit titartarneqarsimavoq. Ukioq suna erfalasorput siullermeersumik amuneqarpa? Aajuku ukiut sisamat assigiinngitsut, ataaseq eqqortuuvoq. 1979-imi, 1981-imi, 1985-imi immaqaluunniit 1989-imi. 85. Børnehjemmimiilluta. 1979-imi namminersuliisappugut, qanormaa? Børnehjemmimiilluta Erfalasuni toqqagassani pinikuuvugut, toqqaanikuuvugut 80-ikkunni. Aap, namminersuliisappugut taamani. 85-imi. Ilaa. 85. Børnehjemmimiippunga 85. Eqqortumik akigussi ajugaassaasi, kukkugussi unammissasi ajugaassapput. 85 eqqoriarpara. Erfalasorput siullermeersumik qanga amuneqarpa? 1979, 81, 85 immaqaluunniit 89. 85, 89-imiisinnaanngilaq. Naa. 85. Ja. Aap, 1985 eqqoriarparput. Aalajangiupparsi. Aap. 1985-imi. Juunip 21-ani inuiattut ullorsiornitsinni Erfalasorput siullermeerluni amuneqarpoq ukioq 1985. Yay! Pissanganaraluarpoq. 79 aamma toqqaleraluarassiuk. Ja. Kisianni aamma taanna allatigut ilumoortortarpoq nunatsinni pingaarutilik aamma pisaqarpoq ukioq taanna. Ja. 1979-imi. Yes. Julia Berthelsen inunngorsimavoq. Niels Christian Kajus inunngorsimavoq. Henrik Høyer. Hinnarillu. Pilluaritsi, aajuna Ittunitsimut pisissutissaq. Qujan. Tamassi 2500 kroner nalinganut Ittunitsimut pisiniarsinnaanngorpusi. Qujan. Nittartagaat allaqqavoq ittu.net. Tassunga iseriarlusi nalunngisaqarussi ilaqutaqarussiluunniit sineriammiittumik. Aamma pitsissinnaavasi nassiunnera akiani qanoq, saniatigut akeqarnavianngilaq. Tassa sineriammi nassiussisarput taamaalilluni. Qujan. Naasussaqarpusi soorunami aamma. Marlunngormat ullorsiortuarsimanissassinnik neriullunga. Pilluaritsilu marlunngormat nunarsuaq tamakkerlugu arnat ulluititaammat. Qujan. Ullorinikuugatsigu. Wow. Taamaattumik aamma ilissi. Wow. Kalaallit Nunaanni Brugsenimiit qujanarsuaq unammeqataagassi. Ajugaasimasinnaagaluarpusi tassa naligiippusi. Tuutoorlusi. Qujan. Aallartikkatit aalajangiusimareerparsi tassa ajugaaniarlusi. Ja. Pilersaarutersi aamma eqquuppasittorujussuuvoq. Ja. Sut taassavisi? Hasuki. Hasuki. Sisoraatit. Alakkaajumaarpugut. Tassa alakkaasinnaavusi. Ja. Yes. Ilissi aamma qujanartumik alarminnguit beeperit qatserisartuninngaanniit appittuunngilatit. Appittoorsimasuusi immaqa patsisigilluinnarsimassagaluarparput, haa? Qujanarsuaq peqataagassi. Qujanaq. Ilissi aamma qujanarsuaq. Uagut qujanaq. Qujanaq. Maani aallakaatitsivitsinni unammisut naammasseriarmata 1717-imut SMS-ersimasut akornanni 30.000 kronit avillugit ajugaasunik ilassutitullu eqqugassani 5.000 kroninik ajugaariartussamik makitsisussanngulerpugut. Massakkulli siulliullugit appittussat tusarnaaqqaalaariartigit, tikilluaqqusigillu. Inuk. Oqarpoq qasulluni naammatsinersimagaarma. Kisianni sinissarutaasarpoq unnuamut. Sorluli qammartoq ingianarsilereerma. Uummatsinnit naalagasittuartarmagu. Tusaavinga ilani pattuminilliasunga. Isumaqarfiginnga naggami takulaartagi. Nipilersortugut, nipilersortoqaraariarmallu massakkut. Tassa 1717-mut SMS-ersimasut akornanni ajugaasut taasussanngulerpagut. Unnuk mannalu 1717-imut SMS-ersimasut akornanni aqagu et allallugu nassiussisimasuni makitaasoq 15.000 kroninnattorlu tassaavoq Nina Lisa Eskildsen, Tasiusaq, Upernaviup pigisaa, pilluarit. Unnuk mannalu 1717-imut aqagu to allallugu SMS-ersimasuni makitaasoq. Maanngaanneerpoq, Nuumminngaanneerpoq, ateqarporlu Henrik Jensen. Pilluarujussuaritsi. Aallakaatitsineq naappat, aallakaatitsinerlu naappat, attavigineqarumaarpusi. Ilumut qujanarujussuaq SMS-ertunut, tamanut ilissinnut. Ilissi inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliormut 2 kroninik tapeeqataavusi. Kingullertullu 5.000 kroninik eqqoriartussaq saattussanngoriasaarparput. Maanna SMS-ersimasut akornanni ilassutitut eqqugassanik eqqoriartussaq attavigaarput. Kinami taavaana, hallo? Hallo. Hallo, hallo. Qanoq ateqarpit? Suminngaanneerpit? Leif Andersen Qeqertarsuarmi. Leif Andersen Qeqertarsuarminngaanniit. Ila hallo, ajunngilatit? Taanna. Torrak. Apeqqutigisassakka marluk. Tulleriisiinnarlugit eqqortumik akigukkit, 5.000 kronit eqqussavatit. Pissanganarmi immaqa tammassuugut. Tammarniaqinat ujarumaarpatsigit. Leif, eqquissagaluaruit aningaasat taakkua sumut atorusussagaluarpigit? Assut tassa atorfissaqarujoorput. Ilumut. Atagumi immaqa nalunarumaanngilaq. Apeqqutissara siulleq aajuna tusarnaarluaqqissaariaruit. Aappi. Tunumi illoqarfik avannarpasinnerpaaq qanoq ateqarpa? Ittoqqortoormiit. Ittoqqortoormiut eqqornersoq takulaariartigu. Yee! Torrak, 5.000 kroninut qanilliallappugut Leif. Tassa eqquissagaluaruit, it's my life, it's my life. Leif, una apeqqutissara tullinnguuttoq eqqorukku 5.000 kronit eqqussavatit. Aajuna apeqqut 5.000 kroninik naleqarsinnaasoq. Sunaana qaammaqqutigisaripput inuunermillu tunisisuusoq? Seqineq. Seqineq. Eqqornersoq takoriartigu. Ja! Leif eqqorpat, apeqqutit ajunngitsumik akivatit. Aallakaatitsineq naariarpat attavigineqaqqikkumaarputit. Ajunngilaq, qujanaq. Illillu unnummut SMS-ertuni makitaasut pilluaqquagut, SMS-ertunullu tamanut qujavugut. Ilissi tassa inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliormut 2 kroninik tapeeqataavusi. Pissanganaq 1717-imut allallugu Island ulloq unnuarlu ingerlarujoorput aasiit, tassungalu tunngatillugu tulliani tassa aprilip 14-ianni makitseqqissaagut, SMS-erluarisi. Aqagu arfininngorneq akunneq naalluarisiuk. KNR-ip Icelandair, Ittunet aamma Nunanet suleqatigalugit takutereerpaa aqagu arfininngorneq. KNR præsenterede i samarbejde med Icelandair, Ittunet og Nunanet aqagu arfininngorneq.